Szczęść Boże, dobry wieczór. Moi drodzy, bardzo serdecznie Was witam w kolejną sobotę, w naszym kolejnym spotkaniu z cyklu Miriam, czyli komplementy i imiona o Najświętszej Maryi Pannie z litanii loretańskiej. Moi drodzy, zbliżamy się już pomału do ostatniej części litanii. Zostały nam jeszcze 2 wezwania, przed potem całą sekwencją królowych. Te 2 ostatnie wezwania to Pocieszycielka strapionych i Wspomożenie wiernych. Dzisiaj oczywiście o tym pierwszym, czyli Pocieszycielce strapionych. Bardzo lubię łacińskie brzmienie tego tytułu. Wiem, że to wam nic nie da, ale lubię je mówić. Consolatrix afflictorum. Jakoś mnie to tak pociesza, dlatego że to jest Pocieszycielka strapionych. Bardzo lubię tą łacińską nazwę Consolatrix. Moi drodzy, już mówię, w czym rzecz, jeżeli chodzi o to imię. Co to znaczy, że Maryja jest Pocieszycielką strapionych? Znowu mamy takie imię kolejne, które nie jest jakąś metaforą, nie jest właśnie jakąś, nie wiem, bramą, wieżą, kością i tak dalej, tylko po prostu nazwą pewnej funkcji człowieczeństwa. Jakby Maryja ma ujmujące serce, ujmującą łagodność, ujmującą wrażliwość, która sprawia, że wszelkie strapienie staje się dla niej przedmiotem jakiegoś działania, jakiegoś pocieszenia. Kochani, jak to dobrze zobaczyć? Mamy piękną scenę, która ją pokazuje jako właśnie Pocieszycielkę strapionych w tej cudownej scenie, kiedy ona spotyka Elżbietę. Ja nie mówiłem o tym już wielokrotnie w różnych kazaniach, ale bardzo lubię do tej sceny wracać, bo tam mi się pokazuje jakby przecudna cecha Maryi. Jakby pierwsza rzecz to taka, skąd ona tam się wzięła, w sensie u tej Elżbiety. Wiemy, że anioł jej o tym powiedział, że jej krewna Elżbieta jest w stanie błogosławionym, mimo że jest w podeszłym wieku, mimo że jest niepłodna, mimo że nie powinna mieć dzieci, to że wydarzył się taki cud, to ma być znak dla Maryi, że skoro tam jest możliwe coś niemożliwe, to u niej również. Ale anioł nie prosi jej o to, żeby ona poszła do niej pomóc. Natomiast Maryja natychmiast po rozmowie z aniołem, jak tylko usłyszała tę wiadomość, jakby sama z siebie rusza natychmiast w góry do Aim Karim po to, żeby tam Elżbiecie przez te 3 miesiące, może dłużej, pomagać. Zawsze tę scenę się tak interpretuje, że Maryja ma takie serce, które jakby jest wsłuchane w Pana Boga i wie, że Pan Bóg nawet nie musi wypowiedzieć prośby, nie musi do Maryi powiedzieć: słuchaj, przydałaby się pomoc Elżbiecie, tylko natychmiast jakby wie, że takie jest pragnienie Pana Boga. Ale tu nie chodzi tylko o to, że Maryja tak słucha Pana Boga. Chodzi też o to, że ona ma takie serce. Że ona jakby wyczuwa natychmiast jakieś strapienie gdzieś. Jakie strapienie miała mieć Elżbieta? Mogłoby się wydawać, że przecież Boże, no kobieta pewnie jest pełna radości. Była niepłodna przez tyle lat, nie spodziewała się, że kiedykolwiek będzie miała dziecko, a tu nagle jest w ciąży i tak dalej. Ale jak wiemy z Biblii, jej sytuacja tam była trudna. Od 6 miesięcy ukrywała ten fakt, prawdopodobnie z tego powodu, że nie miała bladego pojęcia, jak opowiedzieć o tym ludziom, nie? Więc to była tajemnica jakby tylko i wyłącznie Elżbiety. Nie mogła też jakby o tym z mężem porozmawiać, dlatego że on był milczący, bo pamiętacie, że dostał karę od anioła za niewiarę w to, co Pan Bóg chce zrobić. Czyli Elżbieta jest tam strapiona. W takim sensie jest sama, próbuje to jakoś przeżywać, jakoś udźwignąć to, co się dzieje. Nie ma prawdopodobnie nikogo, żadnych przyjaciół, z którymi mogłaby o tym porozmawiać. Z mężem trochę się nie da. Ciężka sytuacja. I Maryja natychmiast jakby swoim radarem wyczuwa strapienie. Wyczuwa, że tam nie chodzi tylko o to, że ta kobieta jest starsza i będzie potrzebowała fizycznej pomocy, na pewno też, ale że ją po prostu trzeba pocieszyć. Zauważcie, kiedy ona do niej idzie, ja to mówiłem w wielu konferencjach, to jest po prostu wybuch radości. Tam one obydwie wykrzykują po prostu o tych cudach, które im się dzieją. Dzieciątka im się w łonie przewracają, po prostu totalna radość. Uwaga, ona naprawdę jest Pocieszycielką strapionych. Czyli jakby wyczuła strapienie, wyczuła sytuację, gdzie kogoś spotyka jakiś smutek, jakaś samotność, jakiś ciężar, źle mu to wszystko jest nosić. Ona tam idzie i wzbudza radość. Kochani, jakby na tym przykładzie myślę, że najcudowniej widać, co to znaczy, że Maryja jest Pocieszycielką strapionych. Moi drodzy, niektórzy mówią też, że ona ma taki sam tytuł, ta Pocieszycielka, jak to słowo, które określa Ducha Świętego Pocieszyciela. Zobaczcie, to jest w ogóle cecha Ducha Świętego. Zresztą Pana Jezusa też, On też o sobie mówił, że jest advocatus, że On jest parakletos, nie? Kochani, to też wiecie, że znaczy to słowo, bo bardzo lubię to słowo jakby z oryginału biblijnego, że to advocatus parakletus, czyli pocieszyciel, znaczy dosłownie ktoś zawołany do boku.
Czyli proszę kogoś, żeby stanął przy moim boku i żeby razem ze mną był w tej sytuacji. To jest dokładnie to. Maryja, zobaczcie, idzie stanąć u boku Elżbiety w tym, co jej się dzieje. Nie może je zastąpić. Nie może sprawić, że zniknie to, co się dzieje. Tylko staje u jej boku. Kochani, to jest bardzo ważne. Kiedy wołamy Maryję, pocieszycielkę strapionych, to nie wołamy w takim kluczu, jak się do Matki Bożej pomodlę, to na pewno wszystko odejdzie, już nie będzie żadnego strapienia. Oczywiście tak też się może wydarzyć, ale o tym będzie bardziej następne wezwanie, kiedy będziemy mówili o wspomożycielce wiernych. To będzie za tydzień. Natomiast kiedy mówimy o pocieszycielce strapionych, to nie mówimy tyle, że to jest taka pani, która jeżeli będziemy się do niej bardzo wytrwale modlić, na przykład odmówimy 16 nowen pompejańskich, to wszelkie strapienia odejdą. Kochani, nie tego wzywamy w tym wezwaniu. W tym wezwaniu wzywamy, żeby Maryja stanęła u naszego boku. Mówimy, stań przy mnie i pociesz mnie. W takim sensie, daj mi nadzieję. Błagaj razem ze mną Boga, żebym zobaczył światło, żebym zobaczył, dokąd to wszystko prowadzi, żebym nie był sam w tym czasem strasznie trudnym doświadczeniu, które mi się dzieje. Kochani, ja osobiście bardzo lubię pocieszycielkę strapionych. Ja w ogóle mam takie coś, to jest pewnie jakaś cecha mojej duchowości. Nie mówię, że to ma być cecha każdego z was, broń Boże. Każdy musi szukać jakichś swoich takich przejawów, jak ma się jego duchowość wyrażać. Jedną z cech mojej duchowości jest to, że ja naprawdę bardzo często nie oczekuję od Pana Boga, że Pan Bóg pozmienia różne sytuacje, w których ja jestem, chociaż oczywiście niektóre bardzo bym chciał. Ale ja nie o to się zazwyczaj modlę, tylko zazwyczaj modlę się do Niego, bądź ze mną. W sensie, bądź ze mną, cokolwiek się będzie działo, może być trudno, Panie Boże. Nawet nie mówię Ci, żebyś to zmieniał, chociaż byłoby fajnie, ale to nie musi się zmieniać. Ważniejsze dla mnie, Panie Boże, jest to, żebyś ze mną był. I dla mnie jakby to wezwanie pocieszycielka strapionych to jest dokładnie jakby z tego kawałka duchowości. Czyli nie tylko zmień, uczyń cud, wyprowadź mnie, spraw, żeby się odmienił mój los. Mam nadzieję, że mnie dobrze rozumiecie. Ja, broń Boże, nie chcę powiedzieć, że nie mamy się o to modlić, że nie mamy Pana Boga prosić, ale dla mnie osobiście znacznie ważniejsze jest to, żeby On ze mną był, niż to, żeby coś się zmieniło. Bo dlatego, że nawet jeżeli coś się nie zmieni, ale On ze mną będzie, to ja już nic więcej nie potrzebuję. I kochani, jestem przekonany, że w ogóle na tym polega wszelkie bycie z człowiekiem strapionym. Zobaczcie, bardzo często nie umiemy pomóc i nie jesteśmy w stanie czegoś zrobić, co by sprawiło, że jakaś trudność, jakieś cierpienie, jakaś słabość, jakaś bardzo zła sytuacja, w której ktoś się znajduje, żeby to się odmieniło. Ja w kółko spotykam, kiedy przychodzą do mnie ludzie, kiedy spotykam też różnych ludzi, mam bliskich i tak dalej, którzy doświadczają trudności, że ja jestem totalnie bezradny względem tego, co im się dzieje. I to nawet nie jest tak, że jakąś radę mogę dać. Nawet często rady nie mam. Tylko to, co pozostaje, to próba bycia z kimś. Nawet na moment, bo nie jestem w stanie z kimś być cały czas, bo ktoś przyjeżdża na przykład tylko raz na moment. Ale ja przez ten moment, przez te pół godziny chcę z nim być, w tym, co mu się dzieje. Chcę, żeby zobaczył, jestem z Tobą. Jestem i Pana Jezusa wzywam, żeby z nami był i żeby stanął przy naszym boku. Adwokata wzywam, żeby On był przy nas. W ogóle uważam, że to jest bardzo piękne, przepraszam, taka trochę dygresja, że adwokat właśnie stąd się wzięło, że adwokat to jest po prostu ktoś, kogo ja wołam, żeby ze mną był w trudnej sytuacji, żeby coś jakby zarazem ze mną przeżywał. Co to znaczy? Że najtrudniejsze jest samotne przeżywanie czegokolwiek. I kochani, jeżeli to jest wasze doświadczenie, jeżeli nie macie obok siebie człowieka, z którym przeżywacie to, co się dzieje, i może to jest bardzo trudne, jest pocieszycielka strapionych. I ona naprawdę, kochani, jest w stanie dać człowiekowi pocieszenie i radość i wzbudzić w nim entuzjazm i w ogóle, po prostu być z nim. Kochani, dzisiaj modlimy się do pocieszycielki strapionych, modlimy się razem z pocieszycielką strapionych. Ona sama nieustannie doznawała pociechy od Ducha Świętego i może nas również tym uposażyć. Bardzo lubię to wezwanie. Consolatrix afflictorum. Pocieszycielka strapionych jest z nami. Jeżeli jesteście w strapieniu, to koniecznie ją wzywajcie. Amen.